situation ito sili bwino patheba pamene tili patheba titha kusimikiza kuti panopa zinthu ndero sizili bwino palibenso kuti munthu ungathe kuthawira chifukwa ngakhale ku polisiko palibenso chitetezo china chonse chimene munthu ungathe kupeza ati timapanga mabizinesi kupeza zotino bizinesi amenewa magayizi amenewa atseka atchulatu mashopo ena timathamanga ku mashopo kumene mashopo amenewo ndetu atsekedwa magayizi abayiba katundu kumeneko ati ifo choti aino ake eni maforeigners nde achoka kumeneko whether documented or undocumented sakuwafuna kuzi kumene South Africa tonanso zimene zachitika leroli ku Midlands cha KwaZulu-Natal takuona chithunzi chimene chikusala pasikini pathopo chopoto pamenepo ndekuti asesa china chilichonse anthu kumeneko mu dzina loti akupanga ma demonstrations olimbana ndi maforeigners apo seti situation imeneyi abomano ku dziko la Malawi kuzera kwa Justin Saidi amene tonde mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna akuti no panopa chiwerengero cha Amalawi amene atili ku John ameneno akufunikira repatriation yakwerato kuchoka pa 300 kufika pa 2020 kapena kuti 2030 ndi anthu amene afunikira thandizo la msangamsanga kuti achoke ku dziko limene South Africa azibwereratu kumuzi ku Malawi chiwerengeroto chimene chinde kuti ndi anthu oti ali desperate kuti nomwina ngati amapanga olane ma business amene has been looted amagwira ntchito pena pake ndi kuti malo amenewo atsekedwa after ndi kuti magayizi amenewo abloka china chonse tikuonanso amene zikukhalira pamene tili ku Malawi timatha kuona masamba mchezo mmene nkhani zake zikukhalira situation sili bwino pa ground makamaka ku dziko limene South Africa anthu ali pa mavuto osati mwasewera anthu amenewa ndi kuti alibe china chilichonse zinthu zawo ndi kuti aperedwa ndi kuti no the only option imene ali nayo ndikuimbirana ku Foreign Affairs kuti atapanga intervene chifukwa chake Justin Saidi akunena zona kuti anthu amene afunika thandizo limeneli ndokwanatu 2030 ndipo asimikiza kunena zoti boma likuchita china chonse chothekera kuti anthu amenewa akhale akubwerera kumudzi ku Malawi ndi akuti anthu amenewa agwisa ntchito basi kuwasamusatu kuchoka ku dziko limene la South Africa kumabwerera kumudzi ku Malawi kuyambira ndi kuti mathero a sabata yamawa anthu amenewa akhala ndoti akubwerera kumudzi ku Malawi ndithu makosana theba yayipa zinthu sizili bwino kumene anthu tinathamanga kuti tipite kukathamangisa ziwiri zitatu kuti mwina moyo uthe kusintha kumano pano pa situation ndi sizili bwino mwinanso ngati tinapanga kenakake zinthu zimenezo has been looted ntchito sitingagwire kaya uli ndi legal documents kaya ulibe kumano ndi amene akuchitira magayizi amenewa palibenso chimene chikuyenda of course tinaona kuti ku Ministry of Home Affairs a George Chaponda anayesesa ndithu pakati pa tinaona ndithu kuti yankhulana ndi akuluakulu aku dziko limene la ku South Africa makamaka nduna Home Affairs kumeneko last week imeneyo pameneno anali ndi mkumano ujawo umachitika ku Kruger National Park umendona kuchokeratu ku SADC za Foreign Affairs zimakambirana nkhani zosiyanasiyana ndi achaponda anayankhulapo yankhulanato ndi nduna kumeneko kumano zinthu zake zikuona kuti palibe kusintha kuna uliwonse mmene zikukhalira ambiri tikuonanso zosakhala bwino inaona kuti anzathu aku Ghana mosi anthu 800 ananyamuka kumapita kwawo ambiriso kumeneko amakhala kudandaula kuti no zinthu zawo zimene akhala akupanga fight for kwa zaka zochuluka kwambiri mtundu ameneyo ndi kuti no aluza china chilichonse zokhazo tinaona kuti magayizi aku Congo ena mwayo amene amapita recently anadandaula kwambiri mpaka nano modzi mwa anthu amenewo anapanga interview kuti tioneko mmene anayankhulira amene kudandaula ndi mmene nkhanza wakumana nazo ku dziko limene la South Africa. I want the whole Africa and the whole world to hear this. If we are here, it's not because we want to live in this street here. No one in this world would prefer to stay in the street with his family. Is this how they protect refugees? We were in Bertrams, in Johannesburg, and we were attacked. Do you understand? We were attacked. They took everything from us. Do you understand? So every time they were attacking us, every time it was xenophobia. And the South African government, they do nothing about it. Those people who are killing, doing those xenophobic attacks, we didn't even hear that any one of them went to prison. None of them went to prison. So it's been like this, is what is going on and on and on. So is this how the South African government they're going to continue to do? Is this how the South African government they're going to continue to treat refugees in this country? I came from my country, I ran to South Africa. And that was a long time ago. You understand? So, I served this country. I worked in this country. Everything that I made in this country
have been looted by the citizens of this country. Chabwino taona kumaso tamva kudandala kwa mayi ameneyo akunena kuti zaka 20 akugwira ntchito yakalavulagaga kumeneko kutolera kuti mwina moyo wake usinthe kumano anthu amubera china chilichonse nzikato za dziko la South Africa. Agazi amenewo akumanamizira mu zina loti apanga ma demonstrations kumano chifukwa cha ulesi ndi pameneno akumapita kumabera anthu ndi kuti mapanga ka business kenakake china chonse akupeza kuti mmakwalalamu ndi kuti akukubera china chonse kusiya munthu ulibe kanthu. Aseso kupanga atake osati kungokubera chabe koma kupanganso atake tikumaona zinthu zake mmene zokhalira malera osiyanasiyana. Of course since ntamene xenophobic attack imene inayamba kuzikumena South Africa anthu ochuluka akhala akubwerera kumodzi ku Malawi. Mbiri tinachitanso chidwi ndi zimene athambi immigration amayankhula kunena zona kuti amalandiratu anthu ochuluka kwambiri than usual kudusaro pa zipata zadeza komanso Mwanza. Anthu amenewo ndi kuti amakhala kuchoka kuzikumena South Africa after nokuona situation imene ilili pa ground. Of course tikaona ma authorities kuzikumena South Africa akhala kuyankhulapo nkhani zokhuzana ndi zimene magulu amenewa amene amazitchula kuti ma vigilantes akumachita kumalimbana ndi anthu kumaba ndi zina zotero. Akhala akwapasa ma warnings kuti zosata zake ndi kuti no bear consequences kumano zikona kuno ma politicians amenewa phatikizapo ndi kuti asogolera boma patakale panopa akumangoyankhula koma kuti achitepo kanthu zikukanika chifukwa choti akuopa kuti kuli chisankho nkutheka kuti sawavotera pa zisankho zimenezo chifukwa chake sakumayankhula. Ndi Malema yekha ameneno tikuona kuti akumayankhula mosanyengerera chifukwa akuchita kunenesa kuti asazamuvotera kazamuvotera mano chilungamo chiyende ngati madzi. Someone has come to fool you and make you think there is a big problem for you to fight with your own neighbors. You said they take jobs. I asked the question. Paja wakhala kunena kuti ndani wanthu amene sima foreigners yani ndi white system imene imakhala kugwira ntchito kwapanga kupresa anthu amene imene nkhani zake zimakhalira komano tikumaona zinthu zake imene zokhalira nkhani yake ndi imeneyo akamaka mtundu umene wachizulu ndi umene uli wovuta kwambiri. Anthu amenewa ambiriso skulu ndeti mulibe ulesiso kuphatikiza pamenepo amene maziwa ndi kuti nkukhuta kachaso kulimbana ndi ma drugs kuba ndi zimene amakhala akuchita mu street. Khale akumazana amayosona kuti foreigners akutenga ntchito zawo kuphatikiza panepo akugulisa madrug ndi zina zotero. Mano kuona chiwerengero cha anthu amene akuchita ntchito imeneyo ochuluka kwambiri ndi kutiso ndi nzika zazikumene South Africa. Of course tikusatira bwino kuti magayi amenewo apereka deadline kuti pa 30 June chaka chimene cha 2026 letsekoto limene aliyense akuyenera kupanga wadya balalikani aliyense azibwerera kwawo. Onesesa kuti pa tsiku limene wabwerera kwawo amene asalireyo zizamuonekera yekha limene akumayankhulira nchifukwa taona ndithu kuti maiko ambiri akangalika kusamusatu nzika zake kuchoka uziko limene South Africa. After so ndeuti nzikazo zikumatha kuona situation imene ilili kuti zinthu sezili bwino alese amangosasa matako kumabwerera kwawo. Komanso ndeuti maiko amene wawo azisogoleri ayesesa ma diplomatic channels kupambisana ndi asogoleri a dziko la South Africa kumankhani yake ndi imeneyo kuti amangoyankhula kumano pa ground zimene zikumachitika ndi zina chifukwa anthu akutebulidwa in front of police. Kuphatikiza pamenepo tinaonanso speech imene anayankhula mzimayi uja akuti Minister of Defense amachita kuonekeratu kuti nayenso nkhani yake ndi imeneyo akunjenjemera kuti mwina asazapasidwa voti pa chisankho chimene chinthu yake akungolekerera kuti ntchito ngati imeneyo ukhale ukuchitika. Tamvani zimene anayankhula mayi ameneyi akuti to Minister of Defense. Too much. All they have to do is to do it according to the law. They have to give the numbers they're expecting, their marshals, their routes, and that should be peaceful. So my assumption is that it's going to be peaceful, that they're going to be very responsible and not call on the air of the police, not the defense, I mean really, to be a march. And the organizers to be responsible for what they would have started. And it's as simple as all that. Tamva zimene yankhula yemwe dzina lake akuti Hage Motsenga nayenso akone kuti angoyankhula zoduka moro moti achite zinthu zothekera kuti apereke chitetezo kumano zinthu zimenezo zikona kuti akukanika kupanga zimenezo. Of course tinaona kuti magayizi amenewa achina Jacinta Zuma ndi kagulu kawo achina Ngizwe Mchunu achina Mtakati nawo ndi kuti no asumiridwatu ndi bungwe lija la Human Rights Commission kuchoka ku dziko limene la South Africa akuti akakumane nawo pa bwalo la milandu chifukwa choti zionesero zimene akusogolera zikuphwanya ufulu wa anthu akumenya anthu kufulaza anthu amwenaso kuphedwa kumene pasi kuberedwa kwa anthu katundu ndi anthu amenewa akupita ku koti ayankhe mlandu umenewo. Taonanso kuti matoni awo anthu amenewa asintha ngati Jacinta Zuma akuoneka kuti mantha ayamba kumupeza akuziwa zona kuti moto umene anayatsa pano wafalikira zoti sangathenso kupanga content. Tamvani zimene anayankhula kenako timalizeni nkhani. Hi everyone. So the Human Rights Commission has taken me to court in my personal capacity
taken our lawyer to court, taken March and March to court, and some of our members, as well as Operation Dudula. And they have cited us as respondents because they are saying that the police need to arrest us for stopping illegal immigrants in hospitals who are here for all kinds of reasons. Chabwino tamva amene akuyankhulira pamenepo zikuona kuti Tony even yasinda akuziwa zonena kuti zimene anayambisa zasiyana ndi zimene zikuchitika ndi zotsatira zake ndende ikununkhira atha kukumana ndi ndende takhala zoona kuti aluza milandu imene yakubwera milandu ayi ndithu makosana nkhani zake zosayenda makamaka kwa amene tili ku dziko limene South Africa kuindo tu ndimeneyi ndikuti aboma atsegula mwayi imene tingathe kukwanisa kumabwerera kumodzi tiyeni titero basi tikaonenso ma chances ena tikatengenso mali 6 ena kumeneko tikalembekera zinthu zikayenda bwinobwino pajatu kwanu mthengo munala kanjoka kumenya haso ya bwinobwino zinthu zikayenda siyana ndi kuti tikaluze moyo potengeranso ndi imene akuchitira magazi amene azikumene South Africa fatu tikuona masamba mchezo mukuti magazi amene akuona kuti akonzeka kwambiri ifa kunola zikwanje zibonga chani ndi tikuwadziwa bwino kuti anthu amene wandoti alibe chisoni sawerenganso za moyo wa munthu ndi kwamene tingathe kukwanisa tiyeni basi tibwerere kwa amene angachita makani kuona kuti apeza menzi yawo ndi kuti aziona kuti apanga motani pano sizikhala bwino kuti ati 11th hour sikhano kubangula kufuna to help yete window inalipo ndi pajatu umonanso kuti ngakhale zimene zikuchitika mabasi emeto akubweresa anthu mboniso ndi ujawo umene tinaona last week kuti basi inake inambwandira kumeneko itanyamula anthu ochuluka amenenso ena mwayiwonda kuti analibe ma traveling documents zambiri zinazo zofoya ena zimakosana nkhani zake ndimene zikuyenda nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tunazoona kuti Justin Saidi amene to ndi secretary to the president cabinet abwerano poyera kuzafotokoza kuti anthuto ochuluka okwana 2030 afuna zonoti boma liyapangire repatriate kuchoka to ku dziko lino la South Africa ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulemekezanso maganizo anzathu.